To hello viewer, upasok upasika brindo, ar dhormo piran dayok dayika upasokkunore nineni. Ecche mui arokko video nineni ecchong mui tomaidu. Te ecche bisoyan ho jebode olode amar je jibonigot onek ami bisoyani lagot pei, se lagot panar uddesho nineni jiboni gathar sombonde ami nijetto ami prokash guribong. Te ecche olode amar shraddhaban dayokkun ba shraddhabindo upasok upasikagun taratte ekkan dol gurinei mui ekkan hoda hobatte jangor. Te se hodagan mane tumi gome dale suniba bilinei ekkan mui aja ragilung. Ar bekkunor mongol ok, uddesshor jate tara sufol ok, ei kamonagan gurinei Buddho Dhormo Songhottun ei asirbattan magi dinedi mui sofolota prapti guribatte tomaidu bor magi dinedi ecche video an mui arombo guri pulibar akke. Te mui joni mo hodagan kisuta bhul truti thaide, tahole mui Triratnottun khema sang. Ar olode jate ei je video gan joni tomar gom lagede ba hodagani joni gom lagede, tahole tumi ei je shraddha mone shraddha video bo like guriba ar follow guri diba. Te ecche bisoyan olode jibonik je onek amar dukko, doja, bipod, apod ami lagot pei, se bipod apodanittun ami hikke gurinei dugottun mukto obong ba dugottun hikke guri tran pebong. Amar olode sei jibonik sommote olode jana poribo. Ete jibonor onek sundorjo, onek modhurmoy olode ei je songsarot alokito gurinei age. Te ami se alokito gani loi muji tenete Buddhor dhormo songhottun ami hiyongot jebar guri pelei oi. Te ei olode amar bisot olode jini dorkar noi. Te jibonigot olode hoyekkani je amattun bisoy age, sini onusoron gorana, ar Buddhore, dhormore onusoron gorana, ar songhore. Songho somajor olode songho briddho, ar dhormo somajot olode dhormogan briddho, ar olode gyanor bhandarot olode Buddhore shraddha. Te ei je amar Bhogoban Buddho je ei je proti 2500 bochor agendi je dhormo prochar guri jiyegoi Tothagoto Sommok Sombuddho, sei onusare amar ikkunu bikkhato bikkhato hoyekko je agon, tarayo thik sendokke gurinei ei prochar guri jadonnoi. Te ei sene olode amaro thik onusoron gurinei ar dhormopodtan onusoron gurinei amattuno sei jibonik sombonde olode hojana dorkar. Ete ami jibonigor sombonde ete hojana dorkar, orthat olode amar je Buddho somajor, Buddhor jatitor jikkun upasok upasika agon, ei je Mog agon, Borbo agon, orthat olode Marma agon, ei je aro Bhutan agon, tarare Tibetan hon, tarayo agon, ei je Chinot agon, ei je amar Bharodot agon, Bangladeshot agon, jikkun Buddho jati agon, tararo ei je jibonik sommotte olode kolpogan olode ugure tula pore. Kette joni jibonigan joni ugure tuli no parle, tahole ami ottonto dugot poribong bilinei ekkan mone gorong. Ette amar din din ei je Buddho dhormogan bilupti pothe oi jalloi, tahole eni sinde gurinei joni ami kisuta Buddho dhormogan joni adot loi parle, Buddhore shraddha guri parle, Buddhor somaj niti binoyani, sil somadhi palinei pale, Kisuda juni ami aggoi pari de, tahole ei je Buddhor onusoron gati ar nirban ar orohot or sommok dristi ar sommok gyan pade hono ditabot nei. Ette juni amar juni niyom niti ani juni sil somadhi juni ami progga ani juni gome dale palode tumi ar amiyo thik sindikken songhor proti tomar sroddhagan tha puribo. Sroddhagan juni no thele ei Buddhor proti, dhormo proti ar songhor proti sroddhagan no thele, tahole amar olode bishoto olode ei amar Buddho dhormoan aji jebar poilendi dega jar. Ette ami je bigoto jigun ami dhormo obolombi agi, tara je Buddhor somajot olode hoyekkani biyoniyani olode mani no patton, je mani soli no patton, ar hoyekkani sil binoyani olode pali no patton. Ei olode ei je obo songsarot tara olode guri guri, guri guri agon. Ei senotte olode bekkunor subo pangamatte, subo mongolotte olode ei olode bisoyan olode mui toma idu pogodang gorongotte. Te ei juni ami juni somaj niti dhormogan olode juni no palele, tahole ami olode ei dugoto ottonto puri jebongoi. Senotte bekkunor sroddha sohit Buddhor asoron gorana dorkar. Ar haror proti hingsa no gurinei, haror proti olode hingsa patittogan olode no aninei, senotte olode ei olode nirgun, nirosthai ei je songsaro jibonottun mukto pebatte ami olode sil somadhi progga loi ekotrit gurinei olode Buddho dhormogan olode procholito amar bigotor jigun Buddho jati agon ekota gurinei palana ar olode Buddho somajor olode dhormogan olode procholito gorana. Ei olode amar olode hoyekkani bisoy. Te bisoyani olode senotte olode gombhirota gurinei nijana dorkar. Ette amar Buddho dhormo onek somoy dega jai bilupti pothe ar hingsa loi dubi agon, hingsa loi dubi agon tara. Te senotte olode ei hingsa loi dubi no thenei hingirinei ami sil somadhi progga ei juni seni palinei pale kisuta ami ei jibonik dugottun mukto pana olode amar olode ottonto dorkar ar olode kamona gorana dorkar, kamona. Ei je ami jettun dugottun hikkori mukto pebong, senotte bekkunor sroddha sohit, bekkunor program onusare ami olode ei teran pana dorkar. Tahole ami olode jibonik potenti olode lokko oi paribong. Te senotte olode ami dhormogan olode amar onusilon gora puribo. Dhormogan duk dile amattun duk pa puribo. Ette ei je olode amar Buddho somajot jekkani binoy niti age, seni juni ari aji gelegoi amattun duk pa puribo. Ette juni ami juni duk no pele, ei je Buddho somajchan juni ari jalloi, Buddho binoy nitiyani ari jalloi, seni juni ami duk no pele, tahole ami olode dhormogan olode upolobdhi guri no paribong. Te senotte olode dhormogan upolobdhi guribatte olode amattun olode ei olode dhormogan olode onusilon gora puribo. Te senotte bekkunor subo kamona, subo mongol ok. Ar besi hoda hoinei mui video bo lamba guribar no sang. Te senotte bekkunor subo kamona, subo mongole bekkune iyot thadok, ar progga utpotti ok, dhormogan onusilon gottok, ar jikkun Buddho jati agon, ar prithimi bugot jikkun pranpola agon, tararo subo kamona, subo mongol ok bilinei ei kamona gurinei, ar olode amar je bigoto artist puttore ju ju janinei, ar tarattun bor magi dinei di, tarare mui gurinei sroddha bhajon janangor Buddho dhormottun, songhottun, tarare sroddha janang, ar amar jikkun gyani guni agon, tarareyo mui sroddha bhajon janang. Te bekkune subo kamona, subo mongol loi din hadi jadokkoi, ar proggar poti hok, dhormo sombonde olode tarar gyan hok, ei kamona gurinei mo video gan ittur porjonto mui toma idu share gurilung.